nilitum hoyahin men kapacini kangtung mate kacuru kangtung la hello ajahak BJP RSS la pen bongo sena long pen BDNC tangka poisa NC APHLC kepi phugji aphan abidi claim lo la pen pini thedum a program latum deng lo officially declaration pusialang itum pulo APHLC alang itum ci pulo original APHLC ke nitum hello pusalang itum ajahak BJP RSS bongo sena atum ketoy abidi pen halatum pini program selam lo Chorolo Karbiang long lak kep arat atum do inglong asotum la lak kep ang bong pen munit ke bang pi ke bang suri sibak siduk la ke kopia polo te la so APSLC ke la ke JI kathar ke ja la pen alang litum kacipi duk ningkan potrok suse ha SSIC hut pen non an kacipiduk pen ajoksi alang litum lasong deng an election na cedanon lo la pen a percentage ta non nang ne bom wang bom lo pu Karbiang long la pen dat east west di Mahasaura tatumta chini pe me la soka chini pe namasi la pinya program lo ngabangke la kep kedo inglong arada sotum pini nang dunwang vesi suri siba kamuni si cingrum cholo la anda vedet na la si nilitum Karbiang long east west di Mahasau arada phan chorolo la pusong chirok tok pen nang litum media korte injir tum hana chorolo nilitum a constituency tin nalitum true media hoy penitum tuning rilo lake APHLC a parti lake na apa phugdun je phansi bang kam ke klempu rat aphan ka tuning ria teng pen arat atum nang ke deng pot suri nalitum media tum handa akeru pi parpig lapen hala Karbiang long arado ana to handa akeru pi parpig lo pinyalang itum pulo nitum ke election thur the NGO pulo hedi alang litum pulo a NGO mahanga pathekta tarik throk matijong lapen 2024 peneng non headline NGO ke kachebon do piglo ongdung NGO tu FCRA anda kachebon do piglo non la so a government long ke FCRA dollar tu mana na bang non ke care ke cancel at FCRA ta ante NGO non hesa mahanga pathek la bas a dom ahum la tum munit ke toy ke pa enam a munit le avide tadi lahaya tangka a pendel a chair di pini litum nang litum true media hoy pen ni litum thek long lo halada ke do thuke all party leaders conference ni tum si original pula di hak ke cheng me tum thek long lab lo BJP leaders tum si thot pre rak tu tami me di kopia polo la na chepla kopia polo la som APHLC la JI ka thar ke japon long ke inglong aso tum chingrum bom lo inglong aso tum a phainang bat bom lo la so party lo moke tum sung popu bongo sena RSS BJP tum chini pe me aposila tum phan rat ahong jai long isi confusion ke wan je phan itum claim nun sarak rei polote siksak popula tum chini lo lapen latum chini si ajehak atum phan contractual assistant mason pidelo athe manon Karbiang long bil piwang we
sakuri tum dor mahalong wang we la sila kep la krep hukumat makipi la tuke non la so akam ke pacun ji phang la tum ke bil papas na hlan tem boilo mati di kalima la so posi la ke ajaha ka tum bang bongo sena bidi pe na jo la claim lo la pe la son hak si Faruk Krisir Kebra, Fli Kebra, Troxy Kebra, Fli Po, Nili Nining Dopa Meme, Halaso Hota, Lason Taxi, Lada, Divras Urspu, Atum, Lason, Indra Gandhi, Apandame, Lason a parti amen chichidun. La Divras Urs Atumda, Halaso Hot, Chichidun pen apige laso parti Chichidun joglo lasi apige Indra Gandhi da apige Congress ai pu petek tunang kok ama seta me Indra Gandhi tu ko pilo bang amen tu enundet pu seta election halatum loksi ke hai tu non APHLC Jai kathar ke Japon rame labanso a parti amena litung tidun long jok ana jok puseta election hot ke mu APHLC se hai kopi polo polo te pinia program me salong tum che theglong lo kadi che therak me lo kadi lasi alang li tu mathalo ekdom phil pa playing serak to pangbak phak dak phule tut set lo ni tut set lo ke oh terak tu me lo non adina kai ke nang li tu media korte injiratum kaduk kawe kacipiduk pe na jo atok anu news ana leat non lomke hala inglong ako kedo atok jo do ana network ke longa diman ke lanang ni tuma news ke lang pen hala tuma na chini je lake aka prekali lake bongo sena BJP RSS atumsi la APHLC ke mane JI kathar ka chipidu ko long la pen ke claim ke dam long ka patikuk dun chor la ki ma hudunang ni pu bang se che than tu pini meeting do bo mo nil dum social media long lo nang li theglong ji Kado beli tum theglong ji inura korte phanar julo nang ligo pi aphansel so meeting ma cheton lo pulo nili ke GI ka thare APHLC bom sike bang tala sona maha pathai pu ke nili condemn lo pa ke di hada ama la ka phila lo ama hada ama lasi non jasemet APHLC along nakatum rengma tum nizu tum Karbia tu inglo so arat ke doan cingrum bomlo aposi mo itum ke siksak po pula bongo senatum chini pe me sika peresi lahai nonang ke klemonta la hello la pen ilitum chini nang ji la APHLC NGO nitum ke election thuthe pusini tum hanang ni tum hanang than seta mohet theglong lo kedi hala dorsi rong ha ke hai di bahadang mat latum putikang lo kedi jemo jem han se tame ladak pe namasi laso party pe namasi election mo elected thupo pukedi ta mane BJP tum ke kapacho bai thu ong abdi ki jun si mo next ke Karbiang Long along ke Karbiang Long la pen West Karbiang Long ke la ke BJP party pen ke election ke hai ji a chance we aposi ku pulo idut bak bahani bak aphan ko mat pen si heripo pubang bongo sena RSS atum latum ya bidi heno mati aposi la inglong so ka chingrum atum aphan le itum thak dun de pulote itum ke hayun ilupu sata itum amuni tum chichini wang we ajak tum chichini wang we
kacici ni le pena posi pini la sona ceplang nili tu pupe ili tu masar jaya thada pupe nang Kongres pen wang det nang BJP pen wang det nang ASDC pen wang det tu nili tung ke kaddo ko hana welcome lapen laso ka welcome mena join ni nili tung election hot nili tung ma votes percentage tani tum badbo bona non ke do pro tim Karbiang Long tum BJP Bongo Sena RSS tum ke jasse met ka pheri pe na join si pini lapuson nang ceplang lo lapen Karbiang Long atok ano ke do akar biatum inglong sotum jong hele jai ka thar ke japon a party aphan la non ke do prek a Bongo Sena RSS BJP tum nang bok setame inglong asotum non reset lo chini lo la so ke reset ke ko mapen lo polote true media kote hoy true media kote injir hoy pen nang litum la hayalam ke pacethan nang litum rong long ka do ka be atok anu la hay bita ke pale pen aposi halatum ka chini la si chorolo piniani ilitum Karbiang Long isi therak meme chun ji dok do ka hut chun det na di chingrum bo mahut chingrum det na ke chekrong bahari leaders kata ilitum chini lo pen Karbiang Long rat chini lo komatse ahok he mage asi nilitum nalitum true media hoy pen chorolo Karbiang Long aradatum pini la an Allah katangka khoros etami munit bang pipedelo ha apa du bang ditung barjulo te siam phanda siam na chisik lok lo pubai bole amunir o eo ma bang wete tu terak tu mimi polo komali pumai di lasi hala tangka ke khoros bin lo ini langnam lo na ko mama party se ada ke do lo di ini le tum chini mati ko mana party tum se ko son ko pima ko ma besi ka cherap ma ke ni li tum na chini mati lasi alang li tum lake pudam elo polote Bongo Sena la pen RSS BJP atuma phan ke rap dun jisi labang so amen cekrong lok APSLC pehdi lalo lasi lah hello lan hello ardo pene ka ri duma nang itu hin pene ka ri pulote arju tame kenapa chalo di